Ítar dórmor mari aññí sudiyum, ítar Allar mari aññí sudiyum. No? Añáre córiyote basíle basók goi, aññí Mogor dátot za bóli aññí zaiyum goi, Hindur dátot za bóli aññí zaiyum goi. Aññí zurulot nogóri tuáñra musolmanor date gin. Oke? Tuáñra musolmanor date gin zurulot nogóri no lebel, tor mare sudi, tor Allar mare sudi. Deikkó né? Hondilla borbad giyé, hondilla bura ói giyé deikkó né manúic. Ítare cásti ki doón sa? Íte ki cásti laikká? Komentor mazé hámaka komen gorí zaiyó. Íte hon zagat asé, hon elakat asé, ze elakat asé, e elakar fottí ekzon musolmanor uore zimma, ítare dóriyoré sáza doón na. Malaysiar mazé yar bosór dui bosór age yó ezzon endilla fool uiththíl. Ítar uore yó sáza óiye, cásti óiye. Íte zodi se ebbar musolman dórmo no maner hoilé uddúnti íte aziya endilla gorí ar musolman dórmore ofoman gorí no faitto. Héndilla honó ekkán decór kanunor mazé nái. Tuñí ze dórmo no manor, ze dórmore tuáñttú muhábbot no lage, ze dórmore tuáñttú biccác no lage, dórmo híba dóri óre gail dibálla honó decór kanun no hoó. Keéngorí óre bolod gorí aziya? Ettór hotá keéngorí hoiló TikTok live-or mazé? Video ennan añára ze sára din maincé video WhatsApp-or mazé share gorér. Ze share gorér te gorom ói zargói. Ze share gorér te tottorar. Itará to lot faile maincé dóri óre baijji mari félaibo. Naki etúno mari félai hono óibo? Te Malaysiar mazé táke de, zedún decór furari, zedún decór féñza asé, hín beggún dalale kunsai asé, ere Malaysia duñrai diyé. Zedún TikTokor mazé maincóre galali, zeto dhoilla mani bura, seder bodor ham goródde asé TikTokor mazé, beggún Malaysiattú goródde maincé. Kiyá oinno decór mazé maincé TikTok no sola niki? Malaysiar mazé Malaysiar koume TikTok no sola niki? Tuáñra niki cúdu TikTok uggúa free download gorí faro Play Store ttún. Siban mari download goró, siban mari baade zare zeilla mone hoó endilla ó. Aziya hoite, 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 galiyan sossoraite, sossoraite, uggúa dórmor loi oro tui ettór hotá hoi faror tui. Hé? Keéngorí oro tui Allar nam dóri oro, Allar loi oro endilla hotá bodda bodda galali ókkol tor mukóttu nili farer. Bái, en ókkol hoi fari, video ennan dekánor fore beci maincé to tare mari félaibolla mone hoór. No, yián no goijjó, ain átot tuli no loiyó, kanunoré tuáñr átot no loiyó. Íte ze elakat asé, hé elakar mazé añárar bái ende hámaka asé. Ítare dóri óre tuñí ítar video ennan só, bálair mazé, fulicor bálair mazé loi zaiyóre ítar video ennan translate gorí di baade, ítar cásti ki óibo de ennan hókumote dibo. Ítar cásti ki óibo de ennan kanune dibo. Tuñí dóri óre no baijjó, tuñí dóri óre no maijjó. Kanun tuñí átot no loiyó. Añí hoi fari zedún maincé añáre WhatsApp mazé ítar video ennan diyé aijja, beggúne en hoódde ki, ítare ain faile mari félaibo. No, yián no goijjó, ítare dóri óre tuñí fulicor bálair mazé gosái do tuáñra, gosái di baade ítar video ennan translate gorí do ítarare, yá baade kanune cásti ki diya fore yián ítare dibo. Honó ekkán decór kanune allow no goré, tuñí dórmo íba no manile uddún tuñí íbare dórmo dóri óre gail di no fariba, dórmo híbare insult gorí no fariba tuñí. Aziya tui uggúa beça, aijjó foijjonto tui musolmanor feçottú edde, tui honó kafer no, tui honó kaferor feçottú edde no. Tui musolmanor feçottú óiba hadi aziya tui endilla to boro boro bura bura hotá hoi farodde, tor mukóttu endilla hotá neledde, nauzubillah. Hé, Allaré gail dodde. E ki TikTok tore jonnot loi zaibo niki? Zedún féñsa muza asé, zedún maincé tamacá gorér, beggún TikTokor mazé. Hín goródde beggún Malaysiattú. Raitta óile moiror baade loti óre, live-ot golile, TikTokor mazé golile, endilla mobailor zose swipe up gorile dehá za. Hodún maincé fañs zon, 10 zon mili óre, e 10 zon, fañs zon ine o fañs zonoré gail der, e fañs zon abar itaráre gail der, endilla endilla group. Hamottún aiyóre báttun háimotor live-ot goli óre, ar zonor foto ekkán aní óre itar théng tuli di boi táikke. Laf ki, faida ki? Sob hamot de no, guná hamot de. Zedún endilla féñsa gorér, zedún endilla borbaitta borbaitta video ókkol TikTokor mazé tuler, zedún endilla misinformation ókkol share gorér, no de misá hotá ókkol share gorér, no de hénnan loi video banar, ói de hénnan loi video banar, seder beder leder feder gorí félar din beggún Malaysiattú maincé TikTokor mazé. Goitté goitté durdanti goródde sóna yar live-ot aiyóre keéngorí, TikTok live-or mazé maincé screen record gorí óre share goródde. E ki? TikTok uggúa download goillé motto tuñí íba TikTok íbar president boni zagói. TikTok íba kúli ba adolot ói tuñí íba TikTok íbar azad goijjó fán goró. Híba tuáñre hone register gorí di félai fán goró ebbare. Híbar mazé goli mone hoó de en galomor honó test no fore. App ibá download goitté honó thiañ diya no fore, baade zeén mone hoó héen goitté goitté eddúr aigiyói de, endilla bura óigiyói de manúic. Meherbani gorí ere ite hon elakat asé, ite Malaysiat asé manúic ibá. Itare dóriyoré tuáñra honikka no maijjó, hókumotoré gosái do, itar video no translate gorí do.